কংগ্ৰেছে সংবাদ মেলত ৰতন ইংতিয়ে কৈছে। কয় যে চাকৰি দিয়াৰ নামত কাটে। প্ৰমাণ আছে নেকি? প্ৰমাণ আছে নেকি যে আপুনি ৰিপৰ্টাৰ হয়? আপুনি কোনোবা ৰিপৰ্টাৰ যে কোনোবা EC চুৰ কৰিছে বুলি বা কাৰোবাৰ গাড়ী চুৰ কৰিছে, যদি মই যদি সংবাদ মেল পাতে, তেনে মই যদি এইটো পাতে, তেনেহ'লে আপুনি কি ক'ব? তেওঁলোকে প্ৰমাণে নাই, অথনি মই কৈছোঁতো। তেওঁলোকে টকা লৈছে, কিবা লৈছে বুলিতো প্ৰমাণটো দিয়কচোন। প্ৰমাণ কৰিলে, প্ৰমাণ যদি দিব পাৰে, তেনেহ'লে মই কাৰ্যবাহী সদস্যৰ পৰা মই ড্ৰপ কৰিম। Ranger atum pen Tuliram Ronghang ahem asor kache Teron pida je Ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Laso alam abang ke di, ne ahokpet alam abang ke, lahai corruption alam abang ke, non pen le ne kaningje bom. Corruption alam abang ke, labang ke non jitu education department le kedo chot pu alam pen. Di, hu kecheng pen tame neli abang ke corruption alam abang ningjepik. Ningjepiklo. Non education department Richard Tokbi alam, Rajen Timung atum IPP pen kaningje, je aphrang pen tame Tuliram Ronghang ahem asor kache Teron pida je Ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Lahai atum ke nonsi ame kepranglo. Je jongsi nanglitum matha non, isi isi a-post jongsi, kopilo, 6 pen 12 lakhs apoisa jongsi en pulote, nanglitum hisap noi 702 post pulote, 1 crore apoisa. Lasi laso bostu abang jongsi ahokpet pulote, non nanglitum nang-arjulo, mesenlo, jongsi ahokpet laso jitu IPP atum pen jongsi keklem ahok pulote, labang ke inquiry do nangji, lapen laso bostu abang jongsi aproman potro do pulote, alangtum ahok alam jongsi paklangkle pulote, lake case sitame pinangpo. Lapen Congress adin ahut ke neli education department si dolo. Mane jongsi Galaxy A57 and A37 5G, starting at just rupees 50 per day. Best time to buy is now. Nuja pho nuja ke-er ke-en do pulote corruption hedi nangpaklang van pini tame challenge lo. Hasut pota inquiry dona, non ta CBI inquiry pino. Lasi hala IPP atum jitu kipu la ta chedonlo ne ta. CBI inquiry pinai pa. CBI inquiry pivek nai, lalo pote aki-ik akilok kopi a-color ma hedi ahokpet klangpo. Lasi latum abang ke thangta ave. Rat atum aphan bill ta pipe, sakuri kam putame pipelo, latum ke bepari ke. Lasi Modi ke amethang ta chipulo, neke bepari amonit. Lasi kipu do, jar dekhot roja bepari, proja bekhari. Karbi Anglong ke pini arni ke Modi ta bepari lo, laso apotsi India avastha ave, Himanta Biswa Sarma ta piso pen aporial atum bepari lo, bekhari lo, Karbi Anglong ta Tuliram Ronghang lapen EM atum aporial bepari lo, rat ke bekhari lo. Lahelo neli puji abang ke, latum ke matro tangka poisa pen abhere chap ta din chinine, monit kesung keduk chinine. Karbi Anglong along non last chance do laso election. Last election ta pulo. Ko kopilo, halaso 1250 toka pini alam kipu he. Pilo ma non? Ha? Sang pirthe ta kipi pakomlo bo non ke. Orunodoi ta pipi ne ta 10 lakh, 10,000 kipi ta. Thangta avelo. Government ke kevang pensi je ser namri, rup namri, jui damri, phurti ri. Halaso ningje ani pengi chinangpo je. Laso government ke fail lo, jatu elo. Belek adim lang nang elo. Banpani lang kethe the lang oi. Thangta klem un-e, klem thekthe. Meeting ipadui aphan dak a crore crore poisa khoros ji. Non ha Sibsagar pirthe along bang lang amai lo. Itum Dokmoka lahai area ta alangtum. Lahai jitu disaster along latum thang kerapdun. Lasi, laso tangka poisa ke-en pulote hedi, lake hingnopik alam lo, isi ningduk alam lo, je rat atum aphan, je la-an kepasung, je la-an atangka poisa rat atum aphan kehang, kepanohok abang ke lake kunu poithe chedondun thekthe, lapen jongsi lason ahok pulote lake apoisa masi hisap un-e jo, 1000 crores le jo.